Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin miftahi babir rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku yang dimuliakan Allah, di dalam tayangan video yang singkat ini kami selaku pengasuh Majlis Zikir At-Taubah Asia Tenggara sedikit ingin berbagi dengan teman-teman semuanya tentang visi misi daripada Majlis Zikir At-Taubah Asia Tenggara. Sebagaimana kita maklumi bahawa Majlis Zikir At-Taubah Asia Tenggara di dalam praktiknya kita memang sangat menggalakkan agar seluruh para jamaah itu senantiasa mulazamah hatinya dengan zikrullah ta'ala, dengan mengingat Allah Ta'ala. Karena hanya dengan demikianlah kita akan dapat untuk memperbaiki nafsu dan juga untuk kita dapat membersihkan sangkutan hati kita, baik kepada diri kita dan sifat kita ataupun kepada alam dan sifat alam. Sehingga bila mana seseorang insan telah dapat memutuskan sangkutan hati kepada dirinya dan sifatnya, alam dan sifatnya, sehingga barulah dia dapat untuk berangkat menuju kepada hadrah ilahiyah. Jadi oleh kerana yang demikian, di dalam ajaran tasawuf dan kesufian, untuk seseorang dapat memperbaiki nafsunya daripada segala bentuk penyakit-penyakit nafsu, aib-aib nafsu yang terkadang dia itu samar-samar. Artinya pada tampilan permukaannya tampak dibungkus dengan kebaikan, akan tetapi pada kedalamannya itu tersimpan aib dan kotoran. Maka untuk kemudian kita dapat membongkar berbagai macam bentuk aib-aib dan kotoran yang tersembunyi pada kedalaman hati kita ni tuan-tuan, maka di dalam tariqah salah satu kita melakukan riyadhah, iaitu dengan senantiasa mulazamah hati kita mengingat Allah Subhanahu wa taala, sehingga barulah khidmat kita itu baik khidmat kita kepada Allah Ta'ala ataupun khidmat kita kepada sesama hamba Allah itu baru dikira baik apabila khidmat yang kita lakukan itu selamat daripada penyakit-penyakit khidmat. Nah, adapun di antara penyakit khidmat iaitu adanya aib-aib nafsu yang tersembunyi, yang samar-samar di dalam batin seseorang insan. Nah, sehingga bila mana nafsu kita sudah bersih, sudah baik, maka tumbuhlah cinta, benih-benih cinta di dalam batin. Maka kita akan dapat memberikan khidmat kita, berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala, berkhidmat dengan sesama hamba Allah itu didasari atas dasar cinta. Karena bagaimana kita ketahui bersama bahawa nilai daripada setiap amal ibadah seorang insan di sisi Tuhannya itu sangat tergantung dengan seberapa besar kadar dan muatan cinta rindu dalam batinnya kepada hadratnya Allah Ta'ala. Jadi semakin ketara dan membara muatan cinta rindu dalam batin seorang insan kepada hadrat Tuhannya, maka semakin bernilailah, semakin tinggilah nilai amal ibadah itu di sisi Tuhannya. Dan juga dengan adanya senantiasa kita mulazamah berzikir kepada Allah Ta'ala, itu adalah untuk bagaimana kita dapat mengikis sensitivitas rohani kita, kepekaan batin kita, agar hati kita dapat merasakan hadratnya Allah Ta'ala. Dan juga dengan adanya kegiatan zikir yang senantiasa kita laksanakan, harapan kita untuk kita memperoleh 3 perkara. Pertama, untuk kita berkemauan mendapatkan ibadah yang baik.
Yang mana ibadah yang baik adalah ibadah yang kita lakukan sesuai dengan syarat dan rukunnya, terpenuhi syarat dan rukunnya, serta hadir hati kita kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, untuk kita dapat gaul yang baik. Dengan pengertian bahawa kita bisa sabar, kita peduli, kita ikhlas, kita dapat melihat hak orang, melupakan hak kita, melihat kemuliaan yang ada pada orang lain dan melupakan kemuliaan pada diri kita. Karena di dalam ajaran tasawuf kita dilatih untuk dapat menempatkan diri kita itu pada maqam qamun ataupun pada maqam faqir. Jadi dengan pengertian bahawa kita melihat diri kita itu tidak ada sama sekali kadar dan nilainya. Jadi tidak ada sama sekali kadar dan nilainya. Artinya diri kita ini bagaikan butiran debu yang berterbangan, bagaikan setetes air di dalam luasnya samudra kemahaan Allah Ta'ala. Jadi tidak ada sama sekali kita melihat tidak adanya kadar dan nilai diri kita. Sehingga kita akan dapat berhubungan yang baik dengan sesama hamba-hamba Allah, ataupun kita bisa untuk melakukan amal kebaikan-kebaikan. Karena kita telah dapat untuk menempatkan diri kita pada maqam kamul, dan kita akan memperoleh kebaikan yang banyak. Nah, ini yang kedua. Adapun yang ketiga, yaitu untuk kita bermakrifat dengan tauhid hakiki, dengan pengertian bersih batin kita daripada syirik jali dan syirik khafi. InsyaAllah dengan demikian, apabila kita dapat memperoleh tiga perkara ini, yang tentunya berarti kita telah mendapatkan kemenangan, memperoleh kebahagiaan dalam kehidupan dunia yang fana ini. Barangkali demikianlah visi misi daripada Majlis Zikir At-Taubah Asia Tenggara. Memang kami sangat mengharapkan dukungan dari seluruh kaum muslimin dan muslimah di dalam kita melanjutkan, di dalam kita mewarisi semangat keluhuran para wali-wali Allah di bumi Nusantara, di dalam kita melanjutkan risalah perjuangan dakwah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.